Imiboniso yesiqendu seveki epheleleyo. Uphuma kwakhe laa ntombazana naphandle kuba ihamba nje xa ihamba unxiba ke ngokulantsiyo. Akukho nto ke apha ngasemva, uyabhushuza nje iimpundu ziphandle. Kwakungekabikho kobu bugebenga bubi. Uyayibona le laa ntombi ikulaa mtshotshwana wawo, ngumtshotsho wona wasemini. Ayiyo yasebusuku, bazawubheka imithotshweni. Laa mtshotsho wabo kuthiwa igama lawo ke yintuthwini, kusentuthwini ke phaya. Xa benantsika ke ngoku bayakhula ke ngoku baya kwezaa ntombi ke ngoku zamakhwenkwe ke ngoku oonotsibidyokhwe aba. Kaloku laa mntu kusafuneka oboniwe, uyayibona le nto, naye unxiba umbhaco, uhamba ngamabele, alifihlwa ibele yintombi. Uyayibona le nto, ngoba kaloku elaa bele alunakelanga. Iyayiva? Ziintombi ke zomtshotsho ke ezo, laa mtshotsho ungaphezulu kwalo wentuthu. Uyayibona le nto? Apho ke ngoku ke iintombi zizawuyoteya khona. Ude ube khona lo mteyo wazo nasebusuku. Uyayibona? Nasebusuku. Usaliwe wamumele emadolweni mhlawumbi kukho inkwenkwenkwenkwayo apha. Kuthi zeke nisula amazinyo amdaka nikwazi uzowubona. Le ncebeta akunakuyinxiba ungendanga. Xa uyintombi endala edudelwe ngujambasi unxiba ifaskoti yodwa. Sidlule ke apha kumantombi, mantombazana nomama. Abafana bebenxiba njani? Amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusenina mzontsonto. Yizani sinqweme ze kuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko mzikaPhandlo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngeempumlo, ucondobe, uxelomedema? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na iimini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Khumbula. Kodwa ke ngelaa xesha bebekhula ingamakhwenkwana amancinci bekunxitywa iihempe zamabhayi. Ihempe le yebhayi, thatha ibhayi eli siqala kwenza imikhono ivalwe ngapha nangapha, umntu uyampunduza yahamba. Uyayiva? Nabo behamba ngempundu? Hayi, babehamba ngempundu nabo. Kodwa ke ngoku nothi babe khona ke ngoku ibe ngamakhwenkwe athe dlundlu, abheka ke ngoku ke yabona la makhwenkwe aselitshotshweni, la makhwenkwe beseza kuluka, ebenazo izinto ebezinxiba. Ewe bezikhona iibhlukhwe ezimfutshane, kodwa bezikhona ezaa mpahla zabo zithiwa gangxa, kuthiwe sisidla. Sifihla ke ngoku utata, sigangxa pha kutata. Uyayibona le nto? Impilo katata siyayisebenza ke, uyabona izinto ndinyathele emhlabeni ngoku. So yayizizinto ezazinxitywa ke ezo zinto ngutata, ungumntu ongubhuti. Kangangento yoba nabo ootata bebezinxiba amakhwenkwe ayathawuza kumandla khonto.
Iyayiva le nto. Amakhwenkwe ebezinxiba ke ngoku ke neebhulukhwe ezi zamabhayi zizawuqaqelwa benentsimbi. Ngoba ke ibhulukhwe emfutshane ibinganxitywa ngutata, ibinxitywa ngamakhwenkwe. Ibhulukhwe emfutshane bona xa yobetha induku emidlalweni yabo, sendingena kulaa midlalo yakho ixela ngecawe uba kaloku amakhwenkwe azawuhamba ayodlala intonga, ayobetha intonga namakhwenkwe enye ilali. Uyayiva le nto? Kuzawuhanjwa kuyobethwa ezo ntonga naloo makhwenkwe angabo. Kuthiwa kuyadlalwa kodwa bazawubetha nabophisane apho. Kuyaqulwa ke phaya. Njengoba kuqulwa nje, phethe le nto kuqulwa ngeli cala lasekhohlo. Kude kuthiwe likhohlo izawuba yintonga endikileyo yokuhlanganisa. Kukhona le yogalela inegqudu apha intonga. So xa ebetha lowa wenjenje ngalaa ntonga uzawumane ebetha ke ngaloo ntonga. Inantsika yimidlalo ke yamakhwenkwe ke leyo. Ngiyakwazi uyidlala wena imidlalo emakhona? Ngicela ukubuza ma. Senijongile amachoko zakhe. Buthe umuntu ongumdlezana xa uqaba mhlophe. So lamachokoza amane efakwa ngasithi mhlambi ngokusanda xutha kwe-heritage day. So ufumaniseka uba wonke umuntu uba unxibile mbo abechokoze mbo ngathi kodwa yayiyinto engaziwayo leyo. Kaloku kwakungekho zikhalamanye ngelo xesha. Uyayibona le nto? Kwakungekho zikhalamanye ngelo xesha. Izimichokozo. Uyayibona le nto? Into eyayikhona yayingqwala. Ingqwala elelalitye kuthetha. Ingqwala lelalitye ndithetha ngayo limhlophe. Andiyazi ke kwezinye iindawo ngoba iindawo ke azifani. Ziyohluka. Ngoku singachokoza nangembola ke ngoku. Ungachokoza ngoku nangembola, ungachokoza nangantoni. Uyayiba, kuyachokozwa ngoku. Uyayibona le makungoku. Uyayibona. Yavakala. Utshilo wathi ootata abayinxibi emfutshane, abayinxibi emfutshane banxiba ende. Apha ootata bona ngaphezulu baye banxibe into ke ngoku. Ootata kaloku uyabona ke njengoba kusiwa entlombeni nje. Kulaa ntlombi yotata yalaa mxhentso wabo. Into ebebeyenza bebesombatha ingubo bona abafana. Amakhwenkwe wona ebesombatha nje ibhayi. Nje elo bhayi ulombeka. Ootata bona bebesombatha ingubo. Laa ngubo bazayibhinqela xa bexhenza. Iyayiva? Banentsika baneentsimbi nabo. Bayahlohlelwa. Ongenantsimbi ke ngongenantombi uyawuhlohlelwa ngunkosikazi wakhe. So benezona ntsika ke babe nezo ngubo ke sona besombatha ezo ngubo. Babe bahle ke bafake ke nabo izinto amanqashela njengabo. Bafaka amanqashela nabo. Babe nazo izinto abazifakayo. Njengoba ingathi ingubo kuba ngoku xa sigqokile ingubo siyazi into yabeSuthu, kanti nathi sasiyombatha ootata babeyombatha ingubo leyo. Besenziswa ingubo apha andifuna uxoka siqabuka beyombatha xa bexhentsa ootata. Uyazibona ezaa ngubo zixhentswa zombathwa Ezi kuthiwa into mhlophe ingcawu. ingcawu. Utata bayithe ingcawu Ndisabonisa nayo. Ndicela ukubuza mna mama. So kudala ke ngoku amakrwala kudala ayenxiba njani? Because izawuba ikrwala amakrwala ngokrwala nesinxibo salo ngoku xa sesithetha ngesinxibo salo, then asithi mhlawumbi after 6 months funeke sitshintshe eso sinxibo siye ebufaneni ke ngoku. So ingxaki yam ilapha ngokuba dala bona babezawunxiba njani baphinde batshintshwe basiwe bafaneni. Ngaba mhlawumbi babegqibokoluka bavese banxibe isifana okanye ibikhona into ebenxibayo kuqala? Ibikhona kaloku
into bebeyinxiba amakwala kudala ayinxiba iibhlukhwe zeyikaki. Siqabuka ngelo xesha benxiba iibhlukhwe zekaki amakwala, nothi ezi zintle ezinxitywayo. Okay, andiyayiva. Babe nazo nabo ibhatyi ke kungudala. Kaloku indoda kufuneka inxibile ibhatyi. Okay. Nomnqwazi yayingezo caps, wayinxiba umnqwazi. Iyavakala ma, iyavakala. Sizongena kuDisemba kungekudala. Aba ungabacebisa uthini lamantombazana anxiba imibhaco ethe nqu ezinzwaneni baphinde banxibe incebetha le neqhi nelento kuthiwa into bathwale Bathwale sizawubajika njani namntana sekhaya ngoba kaloku zinhle ezi zinto and ziyanxitywa. Kodwa incebeta le andiyithandisisi entombazaneni. Uyayiva le nto? And intombazana kaloku ayinxibi nto ithe phaya. Kodwa ke asikwazi ke ngoku ukujika umntu ngento ayithandayo. Ngoba ke enyanisweni ke mntanam asisoze siye kwelaa thuba. Asicingi uphinda saya. Ewe zona bezinhle ngexesha lazo ziyabukeleka. Umzekelo bendilungisa omnye ndithi hayi mani suyifaka kaloku uyandigcipha gogo ndenza mni. Uyayibona le uyandigcipha ndiyifuni nje ndithi hey kule ndawo siya kuyo kufuneka uboniwe mani buyintombi. Sendithi uba ke zintle abantu bazo bayazithanda. Uyayibona? Ewe nezi zazintle nazo ngexesha lazo. Kodwa kuyazibona zintle nazo. Lena into ndiyinxibileyo yona ibizwa ntoni le? Ndikhe ndizibuze uba yintoni le siyifakayo, isibiza into yobhinqa nayo kanye sithi yintoni? Le ubhinqela andiyazi kaloku andizumcoka kaloku kuba ndifuna uba ndibhinqile na okanye uba ndibhinqile ndizosele ndiye kuyinxiba le nto. Sendishiwa kaloku andiyazi mna negama layo. Uzayiyekela ntoni xa idalwe kule lokhwe yakho uba mawuyenze ubhinqe? Ngoba kaloku kwenziwe ntle le lokhwe yakho. Uyayibona le nto ithe nca le lokhwe yakho. Bendiyifakile yohlukile. Iyazihambela. Ndibhinqile nje ngokwam. Kodwa ndiyafuna uba nami ngabe ndibhinqile kuzothiwa hayi lona uthathiwe okanye. Hayi akusowutshiwo kaloku ngoku ngoba iyaziwa ukuba yihombo. Yihombo yenu kaloku akusowuthiwa hayi ubhinqele, yihombo yenu kaloku eyenziwayo namhlanje. Uyayibona sendiba kaloku eleke kusisa izinto ziyatshintsha kuvela le kuvele le. So sithi abantu abasanxiba umhlobo mdini. So nalapho akukho nto inotshintshwa nalapho ekuchokozeni ngoba kaloku ezinye izinto zimane zivela nazo zibe ntle. Into eyenza mhle umntu akuzuthiwa hayi. Into onoduyinqandele yinto oqonda into yoba hey hayi noko le unxibe noko ngendlela engeyiyo. Umzekelo xa unonxiba into engakanani andikhathani noba utshatile noba utshatanga kodwa noko engakanani ayizukufanele. Uyayibona? Ifana nento yoba ifuna indlela yonxiba uzikhangele nawe uba ndimile njani ndinjani. Uyayibona? Izawundifanela nale nto. Ukubuze nasebantwini ungaphumi endlini ungakhange ubuze into yoba irayithi. Uyayibona? Indifanele le nto. Ungabona uba ibifanele umntu onomzimba omncinci uqonda uba yhu hayi ndiyithandile phaa nawe izakufanela. Uyayibona? Senjithi uba injalo ke into yonxiba. Jonga into yoba le nto ndiyinxibileyo izawundifanela nabethuni. Bazawuthini abantu? Khawoyike nabantu kwenye into indlela unxibe ngayo engeyiyo. Ewe ma,
khona umbuzo nawo John. Okay. Xa siyiqokombela ke mama. Ukhe wathetha ngento zokuxhensa. Amantombi ukuthi ayaxhensa, ayate. Omama bona baxhensa njani? Bayanyusa imilenze nabo okanye benza njani na? Hayi kaloku abanawutheya omama kaloku xa bexhensa Ezanto sizithandayo sifane sizibona ke ezithandayo uyayibona le wenjenjiyabo iyeba uyayiba wayeka macirhe izinto zawo wayeke wayeka jongana macirhe izinto zawo uyayiva ke sendisho uba isingisawo and umxhenso kamama ungapha semagqini kufaneleke ukamama ungapha nathi sesixhensa kanjalo ya sesibese nje sishukumise nje amagxa lawo wethu sesishukumisa amagxa nathi ngoba ndiyayiva ke uba yeyomama ndizoyeka nami ushukumisa amagxa uthi ndizame nje uba ngathi ndishukumisa imilenze nina kaloku intombi nobiphakamisa umlenze kodwa yonke le nto yenza ngesidima uyayiva noba nisengababa nokusibidokwe uyayiva noba senizintombi zabafana nina uyayiva le nto nekuzijonge nabungakanani na yonke into yenzayo yenza ngesidima yonke into yenzayo yenza ngesidima naba abantu abaphakamisa imilenze ngoshibeki amantombazana baphakamisa imilenze ke bona ke baphakamisa imilenze uyayiva le iyavakala ngabe khona into ofuna unyathela kuyo oqonda uba khange sikhe sinyathele kuyo thina ngezinxibo ezi ngezinxibo ezi umama uyathwala entloko ungayi uthe shwini ngathi kujikela intombi yabona intombi mhlawumbi xa ijikela iyalahla nje xa kukho umsebenzi umama wenza ngokwesidima salo msebenzi wenziwayo yabona ndiza uthethe nangemigidi uba khona kumahluko ngoku xa kukho umgidi bakukwela xesha kuthiwe apha emgidini kuzawunxitywa kuzawukhutshwa amabele xa kukhutshwa la mabele ke ngoku ke aba bantu bazawukhupha la mabele abanxibi ezi zibomvu zimhlophe kodwa zinje zithungwe nje mhlophe lokho zabantu benza amabele cha kaloku ngoku azisemhlophanga uba kaloku niyazixuba yimibhaco emhlophe zakubona into ndithetha kaloku ngoku sesibona kubekho imibhaco eluhlaza iluhlaza kaloku ngoku hayi ndinayo lambula imhlophe uzawubona imhlophe ihonjisiwe nenantsika ikloko thungwe nje kakuhle Shibaby mama ngiphathele vele kwelicala ngapha kwela cala ngapha enansikeni kwelicala lingapha le ngapha apha erumini yam so khangela kwela cala linemibhaco emhlophe phaa khangela izana lami ibhaco emhlophe uzayibona phaa kuba sesiyazi le ityheli akuyazi le yesixhosa lo mhlophe unxitywa mama uthi oyini uyazisizela kaloku akukhathaliseki mntanam nokuba unale ityheli na imibhaco akukhathali nokuba unale ityheli na imibhaco kodwa xa kukho umsebenzi ukhona unyanzelisayo umbhaco ubunxibe le iyakunyanzelisa ewe le ibomvu ndiyayiba xa kukho umsebenzi othile kunxitywa umbhaco obomvu okho othile kunxitywa omhlophe namnyama omhlophe namnyama phi lo unento ezimnyama phaka ezantsi uyayibona nansi incebeta yali incebeta unaleya ke nansi ke le uzawudlisela ngayo lenantsika xa uyikhupha amabele ungulam umhle
lena iya apha ngaphambili ne hayi ngasemva oh ngemva okay ngiyabona nyala ke mna ke ndicaphila laa nto ezazipeli ndayenza ngathi ikhethi ndifake into apha ukwenzela into yoba ungafaki izipeli zenziwa zibe ntle ngoku zibhalwe Cihla zibhalwe Mamcihla Joga iyayiwa so lona ke umbhaco ke ndiyawuqonda lo mama unawo yabona unalento uyithetha uba usithi mama uba nalento uba ngqindilili apha ngqindilili hayi ndiyakuva lo nondroke kamama ke lo hayi sodlala mama uthi noba unxibile pha ndikuthele nqabunxiba unondroke ngonondroke lo ewe ukuthi kakunxitywa le nto kaloku phantsi kombhaco bekunxitywa le nto nondroke umbhaco lo nondroke bekunani nondroke jo ayilukile yanibhaco ngoku umntu wayefumbela mos kaloku khatha ngaba kushushulisise ukhulula ubile uyiloo nto ngoke satshintsha izinto sanikwanxitywa unondrokhwe lo uyephu ngoku hayi ke nivile betinani nanku ndiyayithanda ke lena yazi ndiyayithanda sendithanda nale ngxoliso yenza apha ngeva ugida kahle nje hayi ndiyakuva ke mama ndiyakuva lo nondrokhwe nomtidili nomtidili ndiyaqala noliva igama nomtidili okay ke mama yena why utheni yena enento ezincinci ke ngoku yena uthanda ke yilaa nto yokuthanda nje uyazi uyakwazi nokuyenza ingabi nazo ezi zinto uthi sisithulu yenza sisithulu thina loo nto isithulu kumkhongangava kumntu ongaviyo hayi ndifundile nomtidili isithulu xa wenziwe awabinanto ngoke ngelaa xesha kwakwenziwa umntu xa enxiba nomtidili wayinxiba ntoni omnye umntu ke ngoke le nto into efihlayo uba lona ngubani apha ngaphantsi kunomtidili akufakwa nto hayi ndiyakuva ke hayi into zatshintsha njani kaloku zatshintsha izinto kaloku ezi zinto into ibifihla ngapha yilaa nto yobe ndithetha ngayo uyayibona le nto so ke ngoku bekufakwa le into ufaka kangoku into engumdili ngaphantsi yabhushuza khona bethwa ngumoya hayi ndiyakuva ke baba ngakuva yavakala andiqonda ndikhona enye into mama segqibile ndithatha uba kwakuhanjwa ngeenyawo yonke into hayi kwakuhanjwa ngeenyawo umntu uyayihlikihla nje kumzana uyedlula noba iinyawo zam zomntu xa sekudlule iminyaka ibiqina ngaphantsi ngakava ngeenyawo iqina kaloku iqina kuhanjwa ngeenyawo kwenziwa yonke into uthi noba upha emasimini uyawumane uyihlikihla utshanta kumzane wenze yonke loo nto noba ukhokela uziba naxesha losusa inkunzana khokela iinkomo ngelo xesha hayi yimama makho into endiyilibeleyo nephambasevale umahluko phakathi konkosikazi omtsha nomdala wawubanjani nkosikazi omtsha umfazi omtsha nomfazi omdala kaloku yileya bendiyicela akukho mahluko ungako abatshakazi xa ndithi ngabatshakazi ngabafazana ngabafazana aba bafazana ke abahlali nabantu abadala abafazana bababodwa ndiyabona uba yinto eniyisebenzisayo nani ngoku ufike kuthi sike ndithi mhlawumbi nalapha esinxibeni umama umdala becaci uba mdala mna nalapha emajikeleni baba mdala kube nje ungakhathali mdala uyayibona aba ke ngoku noko banxibe qoko babonakala uba batsha
and ke nyani ke bengahlali kufana noba mhlawumbi kukuloo mzi unaloo msebenzi bababodwa phaya abafazana and ayiyo nento yokudlulisela nale nto yokudlulisela kwabo phaya banaloo nto yabo yabafazana phaya azawulingekatshoni nilanga baphinde bachithakale babheke ezindlini zabo ilanga lo izibane kufuneka zilayitiwe kwakungekho nto imbi ekuseleni kwakungabonakala into imbi ngokukuseleni kukamama babesela kodwa ixesha lokungena endlini nekalazi ixesha funeka yazi uba funeke kutyiwe kulaa nguye umntu ozawupheka angalindi utata uba masihambe sobabini tata funeka xa ifika endlini afike ukutya kumlindile funeka afike ukutya kumlindile so yayiyanjalo wenza ntoni wena ngoku hayi ke siyabulela ke babucila siyabulela gqohlakazi usincedile hayi ke babukeli nani nezivele nawukhumbula uba kudala ndiyifuna le inkqubo esisiqendu sezinxibo ndiyathemba uba nizivele ke nafunda lukhulu nasendifunde namagama isithulu uxongekho nto nonomtitile so ndilibalela kanomtitile ndim intombi yakwaJola ndithi sobonana wakhona kwisiqendu esilandelayo esilandelayo Camakho ndiyabulela kakhulu